Dan is altijd de registratie benut, maar zo wil je dat krijgen. Maar een koers nog maar, als je nog niet bent, dan krijg je koers zo alsjeblieft. Voor het begin, dat ik net graag voor Frans van de Vijf en aan de groep. Frans weet al net onze parcours om de scène, voor die veilig. En dis hier na update en Ja, gaan dit deur na die mobile toe. pretty much. Kan jy op jou selfoon ingaan? Yep. Kan jy op jou nou ingaan? Ek bedoel dat kan hulle wat doen. Daar is die eerste jaargang is 1919 tot 1920. Dit is die heel eerste boek hierdie. As hulle 'n nuwe begin met maak, of ek bewys was die datum. Sien jy daar so? 21 Mei 1919 van beweegblad. Doe jij ons met flash?